ꯉꯟꯈꯩꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯨ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯅ ꯅꯥꯁꯣꯟꯅꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈꯝ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯅꯤꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯜꯂꯨꯞꯇꯨꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯈꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯒ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗꯨ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯈꯨꯁꯨ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯕꯣꯔꯣꯏ ꯎꯆꯥꯟ ꯍꯩꯅꯧ ꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯆꯜ ꯑꯣꯏ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯤ ꯃꯩꯗꯨ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯛꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯩꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯃꯩ ꯌꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯅꯞꯂꯧꯃꯩ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯂꯝꯊꯥꯡꯃꯩ ꯄꯨꯛꯆꯦꯡ ꯀꯣꯛꯅꯃꯩ ꯂꯥꯡꯆꯦꯡ ꯈꯣꯟꯅꯃꯩ ꯁꯤꯡꯀꯥꯟ ꯅꯣꯡꯐꯥꯏꯃꯩ ꯁꯥꯗꯨ ꯇꯦꯛꯆꯥꯛꯃꯩ ꯍꯦ ꯃꯩ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯌꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯔꯣꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯑꯣ ꯌꯥꯔꯝꯗꯕ ꯃꯩꯗꯣ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯔꯩ ꯇꯝꯂꯛꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯩꯗꯨ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯕ ꯃꯁꯣꯡ ꯀꯥꯕ ꯃꯩꯗꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯃꯩꯗꯨ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯈꯤꯅ ꯃꯩꯗꯨ ꯍꯧꯕꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯎꯗꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯩꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯈꯤꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯄꯣꯏꯔꯩꯇꯣꯟ ꯈꯨꯟꯊꯣꯡꯃꯩ ꯄꯣꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯈꯨꯟꯐꯥꯎꯃꯩ ꯑꯌꯥꯡ ꯆꯔꯥꯃꯩ ꯁꯤꯇꯦꯛ ꯁꯤꯀꯧꯃꯩ ꯑꯣꯛꯂꯦꯟ ꯃꯍꯤ ꯁꯦꯛꯆꯨꯝꯃꯩ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯍꯤ ꯀꯪꯅꯃꯩ ꯇꯤꯟꯆꯥ ꯂꯩꯆꯥ ꯃꯍꯨꯝ ꯂꯩꯅ ꯐꯣꯏꯊꯥꯃꯩ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯦ ꯃꯩ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯟ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯒ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈꯤ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯂꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯧꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯈꯪꯂꯦ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅꯅꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯩꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯌꯣꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯃꯩꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯇꯧꯔꯝꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯄꯥꯜ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯗꯣꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥ ꯑꯉꯧꯕ ꯆꯔꯩꯕꯨꯗꯤ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨ
motai sundai na padong na tawi imot mot ladana nupi-duna lep-liba mapadu tamna changsili thabalaisu thabalai masagi mirel duni mapalda thoktuna taibang pal amada chatlibado adobu nupi-dugi nakta changsiliba makai nupi-du sum-sum thaptokhibadong na tawi masu changsanbadi lepte nupi-dugi asengba mari makhong khangge haibagidamak karigumba nupi-sigi mari makhong asengba khangba tarabadi Thoibi hoigi imungda amadi Thoibi masada yetlibasi kanano irai-laina nupi-sidagi khangba ngamlani haibagidamak tanari adubu nupi-sigi manak tamna haina changsilakle haujikti nupi-duga maiga onsanare tawbatabu mana ngasai ukhiba hangama pal hoba oina ukhibadudi lobuk lamhangda hoba oiramdre mongphamda maru hunkhiba hangamda mapal sarakpa hangama pal oirami khudingmak tayone magi mafamda nupi-duga mai onsinaraga lepi haijabutani nupi-dugi masakti uba nate thabalaina nang kanano hayo nang kanano kanana nangbu tharakpano mafamsida nang kaidawba lakpano ichamchamna leijaba migi punsida ayet akai piriba nahak kanano nupi-du pakhumde adubu lepli tumin leibana nangi afaba khak oiroi ahengbasu nataba asiba nangna singnaribasi kanadano asibagi mafamde ahengba marakta chanade haiba nangsi masu khangjilu oiroidaba mafamda nangi kari kanaba oijabano thiba lakliba amaibi thabalai mamit mana sangdoktuna achumba amadi khanglage haibagi matagum hairi adubu nupi-dudi pakhum amatadi pirakte haibabu yamna karimnana noglai thabalai khut yaurakli nupi-du phudoi tawi adubu mirel-duda shokpa thengbadi ngamdre adubu hanba leite thabalaisu amuk hairi nangna karimnaba yaba mira ise asi hairaduna amuk makhatana lairon sizinarei he nungbal luwang thongak ningthau koi manauna thongak asi thel makoi nong lol phai nura chingu thel pakhang jamanak phaklong nakande ye asi lambi chetnalam nura jamanak phibung kok luda thongduna aman singkum laba mafam khamnung asi lamde manak lawanbi amana asi lambi punaba taibang mibu pawthem mi thembina pale mama sangai gi mafamni panthau mapa sathenda hairang khutta pai taujing hairang yelam ngai gi mafam asi haibong pija haibi hada palem thongak lairembi ima lamhenbi thawai se imana amukta ngasi korau nongda warakpi amaibi thabalai ichamchamba maibi dinalamde aduna mana sisinariba khangja haijaba laiwana matik mayai phudorakli taibang thawaina haksang hondoklamdai thawaibo pawthem heibi taibangna sonariba asi lairembi khamnungki koilawonbi thongak lairembi imado safonglakli yoibu khoimom lairemba chinga langbu lang thakpi bisum chingda salau lalaubi kapak yentang makhutsu thangsang paina thangkhai bi singnang chumjau subi lairembi ima safongli koktana kajeng leu samlang na dingning du ye khutta thangsang pai chongthorakli madu ubada lamhen bi thawai do niknik laure phattaba thawai mirel dubu ye thongak lairembi imana michai thina chairi hai lamket bi warak watem laktabi thawai nawa angang mi khong mi sa thekna warak cherak khaibi lairembi ai ama lairi kaubra namu thawai phangambi sampre loyamba loingangcha lairembi itik iyaibu khangdra he law chasilaw asamna lairembi mana hairak-labada ngasaidagi tumina lairambi thawaiduna hairi aibu ngakpiyo lairembi adum oinamak aidi chatpa ngamkhiroi aigi ipot iran laman dosili nangumbi lamke lamhaibi amagibu karinara lairadana sibadabo asibana asi lebakta kari puduna chatnabage aigi thauri machet aduga aigi maitalga yumsigi manung yumyai kada lairi madu piyu madu pijiba phawbadi ai chatpa ngamkhiroye nakhoina chamarak tangani aina chamarak pochak singsi piji phawbadi ai halakhini
ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯁꯝꯈꯩꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯕ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇꯥꯜꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯉꯥꯛ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯗ ꯈꯥꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯀꯦꯠꯄꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯏꯄꯥꯛ ꯄꯥꯛꯂꯣꯏ, ꯈꯨꯅꯨ ꯈꯣꯡꯗ ꯁꯝ ꯂꯧꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯉꯥꯛ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝ ꯊꯪꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯌꯦꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯃꯄꯥꯁꯤ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯔꯤꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯂꯩꯔꯦ, ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯔꯤꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯍꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩꯗꯨꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯗꯨ ꯍꯧ ꯍꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯋꯥꯡꯔꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯗꯨ ꯄꯨꯃꯝꯃꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯅꯕ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤ, ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯀꯣ, ꯍꯧꯕꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯊꯨꯞꯆꯤꯟꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯟꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ, ꯀꯣꯛꯇ ꯀꯣꯛꯁꯤꯠ ꯑꯃꯃꯝꯒ, ꯃꯌꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯝꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯊꯥꯅꯗꯕꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯈꯩ ꯐꯪꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯕ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯃꯈꯩ ꯐꯪꯂꯒ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯥꯅꯅ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯌꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯂꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯣ ꯇꯧꯔꯅꯨ, ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯍꯧꯏ ꯂꯩꯃ ꯍꯣꯏꯗ, ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯇꯧꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯣ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕꯤꯗꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯄꯜ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯡꯖ ꯅꯥꯄꯜꯗꯣ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯕ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯅꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯆꯦꯟꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ? ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ ꯈꯟ꯫ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯐꯩ ꯐꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯗꯣ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯂꯨꯁꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯜꯂꯛꯇꯣꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯅꯤꯗꯨ꯫ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯋꯣ ꯃꯅꯥꯋꯣ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯃꯤ, ꯆꯤꯊ ꯅꯥꯟꯊꯕ ꯂꯩꯇꯅ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯑꯣꯏ ꯄꯟꯊꯩ ꯑꯣꯏ
khara ngang saktuna hobani sauning manbadagi asuk yamna wana kanna honajariba singsi arembada loina tare haibagi karigidi sauning loi asuk wana namit taranisi mai pakpa lambida chatpa haururaga ngasina changsiluraba lambisi khanghaudana kaglakpasina hena sauningkhibani laikai amatada laibi makhoi ahumni amata oina thoibigi punsibu temsingnakhibani khwaidagi makok oibisina sikhraba nupi amagi adusu thauri yanduna siba nupi amagi kongoi thauri amadi maital mahegi mateng sisinaraga posem oina thoibi hoigi yumyai kada fumkhibani thoibi bu numit kharadi wakhal chohelaga lambi lamjauda ngawduna chalhalaga yaibi thawai loge thawrangbani thoibi gi mangnaba tani siliba kari nungai taba laiba haibadusu mayek sengna khangdri adubu chawrakpa maram amadi khangi lairik laisugi matangdagi nungai taba ama lai haibadi khangi madugi maramna marom oiduna thoibi bu mangna tangnaba silakpani chahi kharagi mamangda silcharda luna tinabi mamanabi ani khakle school amatada punna lairik taminaba amana first adum taba aduga amana second metric parikhada mamanabi first tabidu metric tasu first tarakpa second tabiduna adumak second tarakpada first tabidu second tabi mamanabi gi mamaduna first tabido namidangda chakawi chakawagi chakdu chawraba matung first tabidu mayumda halaklaga hakchang nungaite haiduna ngantana tumkhibada mathang namiki ayukta siduna leirami leitaba nate mahai haiba mahai black earth sisule masegi wari matek sitarubada mangonda thauna oiki lamlapna chinglol mapal wang mulana mahai thiba chatlubani madugi mahai du mak natragasu maduga manaba ama puraklaga thoibi gi maphamda changyeng tawba horakhibani tawba horakliba changyeng si soidana mai pakani khalubani adabu ngasidi ninghanaba phaurakli lamlapna mahai thiruribi nupisi ngahakti makhoi ahumdo ngasai khai machin yaunaramasu haujikti tuminna lainari tawriba singsina mai paktrabadi makha amu kaidabu yaba khanari khanabana makhoi gi mathau oiri khalla khalla koijombi makok maru ichau chauri kokasai makhoi ahumdo amamba kadugi manungda monrangse sanari somdana kamdauri amaibi thabalaina yumduda laiba posemdu yamna haina singna lawthoi thawaiduna haikibasing magi mapot maran singdu leibak lenungdudagi lawthoi madu lawthoklaga amaibiduna thongan wangmada puthoraklaga mafam chaba ama yenglaga mangkhali